Resultados: triple salto infantil masculino, primero Isabel de Asturias, Adrián Jarro de Cartaón, de Felipe Layo, 10.40. Segundo, Isabel de Asturias, Jaime Aquina, de la Reina Lucina, 9.76. Tercero, medalla de bronce, Daniel Fernández, de Pedro Pintón, 9.33. Cuarto, Pedro Calzón, de la Reina Lucina, 9.25. Quinto, Javier López, de la Reina Lucina, 9.20. Octavo, Jorge Blanco, de la Reina Lucina, 8.56. Noveno, Miguel Sacristán, de la Reina Lucina, 8.56. Décimo, Cuarta, Eugenia Sánchez, de la República Paco, 18.98. Quinta, Luisa García, de Rodrigo Villarreal, 18.61. Sexta, Nerea Espejo, de Rodrigo Limón, 14.23. Séptima, Marta